Kuat hnih Timote, tumpi 3 fate 16. Ca Thianghlim hmuahhmuah hi Pathian ih thawkkhummi a si ih, zirh awknak ah siseh, kawk awknak ah siseh, remṭhat awknak ah siseh, dingfelnak hrang zirh awknak ah siseh, hlawknak a si. Timi kha ka run siar duh ih, hitawk ih kan hmuhmi cu Ca Thianghlim hi Pathian thawkkhummi a si zia kha fiang tein hinah kan hmu thei. Caan tampi kan nei ruang kan feh pei ding ih, a pakhatnak ah khan Semtirnak a tumpi 18 kan zoh si len khami ah khan Isak suah ding tiamkamnak le Sodom hrang Abraham ih dilnak thu kha kan hmu thei. A pakhatnak ah khan himi ih Pathian hi Pathian rori minung vekin a ra lang tinak maw si timi kha si. Ṭha tein nanmah tein nan siar leh ding ih, culen Semtirnak tumpi 17 ihsi khan nan siar si le fiang zo nan hmu ding ih, 17, 18nak. Himi ah hin minung pathum, Genesis a tumpi, Semtirnak tumpi 19 fate 1 kan zoh si le khan, vancungmi pahnih kha Sodom khua an feh ti kan hmu thei. Cun pakhat kha Abraham thawn an biak aw. Hitawk ah hin Semtirnak tumpi 19 fate 1 ah siseh, 18, 33nak ah kan zohmi cu, mi pathum ah pahnih cu vancungmi an si, pakhat cu Bawipa tin a ngan. Bawipa, Lord ti Yahweh tin a ngan. Curuangah hin pakhat kha cu Pathian si. Mi pathum ah pakhat kha Pathian, pahnih kha cu vancungmi a si thu kha Semtirnak 19:1nak ah fiang tein kan hmu ding. Vancungmi kha cu vancungmi, Bawipa ih vancungmi ti vek khan a ngan ṭheu. Hitawk ah khan Bawipa ti kha ngan ruangah pakhat kha cu Bawipa si. Semtirnak tumpi 18 fate 33 ah, cun Bawipa cu Abraham thawi an biak awk ṭheh ve tin a feh ti Bawipa ti khan ah kan hmu thei. Cu lawng hman si loin Bible zirsang a hleice in Trinity ti thumkom Pathian zumtu pawl cun khami pakhat kha Jesuh Khrih a si tiah khan an zum ih, ziang ruang an zum ti le khan John a tumpi 8 a fate 58nak kan zoh si le khan Jesuh in Abraham hlanah ka rak um zo a ti thu kan hmu thei. Abraham hlan ih a um zo thu ka rak sim. Cu lawng hman si loin Suahlannak 33 a fate 20 kan siar si le cun, cun anih in ka hmel nan hmu thei lo ding, ziangahtile zohman i hmu ih nung an um lo ding a ti. Pathian ih timi si. Curuangah hin Pathian in in hmutu cu zohman an nung lo ding a ti tikah, khami kha Pathian rak si bak ta sehla ti Abraham kha nung lo ding. Curuangah khan khami kha Fapa Pathian a si tiah khan an tinak a si. Cu lawng hman si loin John a tumpi 6 a fate 46. Pathian hnen ihsin a ratu siar lo zohman in Pa an hmu lo. Anih cun Pa a hmu a si. Anih cun a timi kha Jesuh Khrih a si. Curuangah John khal in Pa Pathian timi kha zohman an hmu lo ih amah Jesuh Khrih lawng a hmuh thu kha a sim. Curuangah khami a langmi kha Fapa Pathian a si ti an zumnak a si. A netabik ah kuatkhat John a tumpi 4 a fate 12 ah zohman in ziangtik khalah Pathian an hmu dah lo ti kha ti, Pa Pathian kha zohman in an hmu dah lo thu kha tawk a fiang tein in sim. Curuangah khan kha tawk ih langtu kha tampi in ti, Fapa Pathian Jesuh Khrih a si pakhat kha ti kha an zummi kha si timi kha pakhatnak si. Curuangah tawk ih fiang te kan hmuhmi cu tuah larnak tampi tla hmutu an um ih, tampi nan thei ding ih, a Pathian ka hmu ti vek ti, vancung ah ka kai ti vek ti khi, hitawk Bible kan siar si le cu zohman in Pathian an hmu lo ti kha fiang tein in sim. Cule a pahnihnak ah thusuhnak kha hinah hin a mi pathum an si ti, ziangtin so pakhat cu Pathian a si ti an thei ti kha si. Mi pathum kha an ra ih, ziangtin so Abraham in Pathian a si ti kha theih ti kha si. Pathian hi Semtirnak tumpi 17, tu kan simmi kha tumpi 18 a si, 17 ah khan Pathian kha Abraham hnenah a ra lang zo. 17 kha von siar awla Abraham hnenah a lang ih a hmin kha khami lai cun Abram tin an rak ko. A tumpi 17nak ah Abram ti kha Abraham tin an lo ko ding ti miphun tampi pa Semtirnak 17:5 nan hmu ding ih cun Sarai ti kha Sarah tin a rak thleng 17nak ah khan. Miphun pawl ih nu tin ti. Semtirnak 17:16 ah. Curuangah hin Pathian hnenah khan rak lang zo 17nak ah khan. Cun Semtirnak 18 a fate 14 kan siar si le khan, ziangtin so Pathian ti a theih thei ti si le khan, nau an neih ding thu kha rak sim. Saupi ka run sim nawn lo. Cutikah khan Abraham khal in a rak zum thei lo. An kum kha kum 90 le kum 9, kum 100 lai an kim zo tikah khan a rak zum thei lo tikah Sarah tla kha a hni. Cutikah Semtirnak tumpi 18 a fate 14 ah cun Jehovah hrangah a har tuk timi thil a um maw si tiah khan amah le amah kha rak phuang aw. Cutikah khan Abraham khan a rak theihnak a si. Cu lawng hman si loin Siamtirnak 18:13 khalah Pathian ih thutiammi an zumh theinak dingah amah le amah kha Pathian hrangah a har tuk timi thil a um maw si tiah Abraham hnen ih phuan awknak kha si. Curuangah khan a theihnak cu amah le amah kha rak phuang aw si. Culen pakhat kha Siamtirnak 18:17nak ah Pathian a si ti amah tein a phuang aw maw si ti kha cu tui kan run siarmi ah khan um zo ih, tumpi 18 a fate 14 ah khan amah le amah kha Jehovah hrangah khan thil har tuk a um maw si tiah khan a rak phuang aw zo ruang khan Abraham ih Pathian a si ti a theihnak kha si. Culen thusuhnak pahnihnak ah khan hmailam ruahsannak timi kha si, Jeremiah tumpi 23, a fate 3, 4nak kha si. Bible nan le rak siar awla, ka run siar nawn lo ding ih, hitawk bulletin ah khan an kap ih. Hi Jeremiah san kan zoh si le khan Babylon pawl ti, pawl in Israel, Judah ram ka ti ding. Judah le Israel an ṭhen aw zo ih, Judah ram kha voi thum an rak do. Voi thum an rak do ih, a voikhatnak kha an rak do ih, an zate cun an rak siatsuah thluh lo. Biakinn tla an rak siatsuah lo ih, khuakulhnak tla an rak siatsuah lo ih, sinan tampi mi ṭha ṭha kha sal ah an rak hruai. Khami ah khan Daniel tla kha rak tel, a voikhatnak ah ti. Cun a run do sal ih voihnihnak kha, a run do sal ah khan Jehoiakim timi kha siangpahrang rak ṭuan. Khami khalah khan rak siatsuah cuang lo. Khami a voihnihnak a do le a voithumnak a do hrawngah khan Jeremiah kha profet a ṭuanmi si. Himi thu kan theih awknak dingah ti, khami san lai ah khan Jeremiah kha profet a si. Jeremiah ih rak timi cu cun a voithumnak kha Zedekiah san ah a run do sal ih, cutikah a zatein khami ṭum ahcun Jerusalem biakinn pawl kha a run siatsuah thluh, a zatein a kulhnak pawl tla a run bal thluh ti thu kan hmu thei. Khami lai ah khan Jeremiah, profet Jeremiah in thu a rak simmi cu Babylon siangpahrang Nebuchadnezzar hnenah pek awk lo lo uh. Nan pek awk si le cu nan him sawn ding ti kha a rak simmi a si. Sihmanhsehla, khami lal rak ṭuantu ti Jehoiakim ti vek cun Zedekiah ti vek an rak duh lo. An rak pek awk duh lo tikah khan a rak do ih a rak siatsuah thluhnak a si. Khami ah khan a rak feh vivo ih cutikah khan Jeremiah kha cu sal ih hruai a rak si ve lo. Ziang ruangah si ti le khan khatin siangpahrang pawl kha warning rak pek ṭheu timi kha Nebuchadnezzar an theih tikah khan, anih kha cu Pathian mi a si ti a theih tikah, khatin Judah ram ah a tanta ih, ṭhate kilkhawi ding khan a tantami kha si, anih cu sal ih hruai kha si lo. Cumi tikah khan a rak feh vivo ih hitawk a tumpi 23, Jeremiah 23nak ah khan khatin Judah ram kha cu a siat thluh. Cutikah khan Jeremiah in hmalam ah ruahsannak ding tampi a um lai. Tui hruaitu ṭha lo ti, kan siar si le kan hruaitu ṭha lo, hitawk ah hin tuukhal ṭha lo ti, tuukhal ṭha lo pawl vek si loin, leh hnuah cun tuukhal ṭha pawl an rak suak ding ih an lo hruai hleh ding timi kha Jeremiah 23 ih a simmi kha si. Ṭha lo a timi kha hitawk ah cun siangpahrang, Israel siangpahrang, Judah siangpahrang, Pathian theih lotu tampi an um, nan siar le nan thei ding ti khami pawl kha ti duhnak san si. Cule hitawk ih khati sal ih an hruai tikah khan tuukhal ṭha timi pawl kha tahṭhimnak ah Zerubbabel ti vek pawl ti, cun Nehemiah ti vek pawl kha an si. Khami pawl khan an run kirpi sal Judah ram ah. Khami kha tuukhal ṭha pawl, hmailam ruahsannak timi tuukhal ṭha pawl kha si. Tuukhal ṭha ka ret ding timi kha khami hruaitu ṭha pawl si. Cu lawng hman si loin a fate 5nak, Jeremiah tumpi 23 fate 5nak ah khan David ih hnge ihsin siangpahrang in a uk ding, cule leitlun ah thuṭhennak le diknak in lai a rel ding a timi cu, khami a timi kha cu Jesuh Khrih Messiah kha si. Jesuh Khrih ra suahnak ding, thukham thar ra suahnak ding kha ti duhnak si. A tlunlam kan zoh si le khan, tuukhal ka ret ding a timi pawl kha hruaitu ṭha pawl kha ti, Zerubbabel pawl, Nehemiah pawl khan si timi kha hitawk ah khan a pahnihnak si. A pathumnak ah khan tatu thu ti, tatu thu kha si, ka ti vekin Bible ah kan ṭhum aw ding ih,